Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo itaalawas anapauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Simmangpat ka madgaya man anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko, ayan ka din ni nanang, awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon iti simmangpat ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni nanang. Amangan no napan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong, nakaluto ako niti inapoy. Sige, tama panak iti ayan ni nanang. Kain imbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidat ni nanang. Amangan no mapasublyan kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mutten anak ko, kabailakon. Saan, nanang? Amangan no mapasublyan kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa paapimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mutten nga gurigor. Basta agawid kayo, nanang. San abale? Taumay dito'y ni Mike, apaman ang makasangpat. Alang nga rod, tay naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaba, nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga roden nga'y, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, entunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati panagsaksit yo. Apay anala daw ka asimmangpat? May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudon nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay-may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulodyo ijayan tilugan. Napaning dilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan nyo pa'y laang. Ipan yun ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang dilugan. Un, boss. Mapan kami. Dayta katiba di kada kayo at trabahador. No awanan ti po sang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Un, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y pakturya ti chichirya? Sadot nagidya at trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agunget no makitak ida nga agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dyanalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rod manang, kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mon. Ay, pagsardengam ida, taisuda ti agsibog. Kasanuda ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal. Awan mo't lang te aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging ka kabailak, isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da.
Tawan mo't lang aramaten dang agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardengag ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagim. Inton na idalit ka, ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papanan na no kasta lang ti panagtrabahom. Kita anak dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mo't, papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di amagnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no damayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apama na malpas ti meeting ko, mapanak kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno na lakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sapulon da tinangina at angdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din tibiyag tayo, manong. Nadailako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon akastoy? Agburas takit din, tapno makaaduta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Amangan numapisang. Sana bale, iremedyo. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pangisakuam kadagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Diyan mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita am ti linaon na. Nagpipintas gaya manateng. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga addaak para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayon ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sarte nga kaman. Barok, anya kadiday taawit mo? Nateng, sir. Ipaninanang ko dyan tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad-adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada klase ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka diti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuak da ijay. Anya ka diti trabaho kijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasag sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam ngam no saan mo akabailan,
Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Unanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan yung abaybay ang ti panagadal yo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarik nanang, saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inaktay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakada kan ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Maadakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada ka di mo't lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ang estudyante met. Ha? Kasano nga rin ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pa'y kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti ti kalsada ang nakaawit itinakalasako anapunno itinaten. Ha? Kasta ka di? Kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malem. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malem dito ya pagadalan. Agyan ka di mo't iti quarters nag iti trabahador. Anya pa ingay. Alangan nga ginawid iti rinabii. Katagad-adal kat nga rod. Ay, apay, awan lat sabalin anakitam. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y matanapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat na? Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minon dagiti kakaduak. Ay, unay yan. Naladaw lang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Agday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati ka mo't dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mat. Trabaho mo ti trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo? Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito'y faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga agiskwela kay ti madam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak matarumwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat adadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat kan nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom kan Mr. Cruz, nga akin ko ay ti may sa apaktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napangarod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz, tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay iti alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrek, tapno masapak pa'y arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletom lakit diti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak nga agtrabaho, kan saan asadot. Namnamaan niyo, boss. Saan asadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyamanak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador. Kan ti agbalin at trabahom. Agpada kayo kan ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, ngagibunag iti kinarton at chichirya. Nabayag ka din dito'y? Medyo. Ay, anya din nadamag ko. Nangag ako na ni boss nga gadal ka kanumot. Estudyante ka di? Wan. Saan ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsarda nga kun anagadal. Siyak. Kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mat nga agritira. Tapay ang masapak ka nga agritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta? Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal, tapno sumayaat ti Masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakalalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir? Sana ka nagkamali ang nangalaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga agadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka di amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam ang narigat, talaga ang narigat. Ngam no panunutam ang analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasamat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti Masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko nung awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamay at samot ng agpaiso. Saan asayang ti pagbanugam, no agadal kamat? Diyak mutan makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. No lakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti garden yu. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Ay,
Sa balimat kininanang anti. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di api inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adinamot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwartak. Saan ka di ngagsusweldo nito? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di ah. Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang. Angam dinakit din pautangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Inta nga rod, Manong. Adan sama na rikrik naan ni nanang. Adda nga mi ti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tay tinatan, tayin tay sursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatek trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagat day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumitlaang, Manong. Apay nga taakas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y. Payaming ningningan na. Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka mutlaang agadal. Kaslangarod kayat ko apadasan. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka, mabalin namin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mat ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sa ngamin anang sibog kadagiti ka imulmula anatang. Tanag-iskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal nito? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie? Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Angam nupulos adi mo mat kabaalan, dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka di akas jay ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni manang. Adda ka di manen madi nga imbagana? Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda kanupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amo ti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsina da. Addan bukod da pamilya.
Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idinapasamak kita. Iso at timangkanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Ada, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ak ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tapno agtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon da nga agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyan tigaraw na. Anya? Kastamot nga rin tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kinito. Naistorya akong ti kabibiyag mi. Agistorya ka matay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad-kadwami ijay balay. Uli na kagaya man iti ama. Ay, sanak man nguli la. Nung binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka? Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Nagyaman na, kasi mangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck, ngam awan pa iti driver. Uwan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan wadala ang nakataktakan na. Awan kayam, at ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito yung faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaing trabaho? Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mo't kada kayo, nanang. Aganos tayo pa'y tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mo't nga ijay syudad, manong? Nasaya at mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumot ni Mike ijay, taagadal mo't akas kanyak. Pumanaw mo't ni manong Mike? Aganos tayo pa'y ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem intun agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti pakturya ti Chichirya. Nagamamuda Tom kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mat ni Janet ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalukoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mata. Nagsinningad dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti pakturyana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na, ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan nanang? Mayat kit din umay ni Mike tap no makadalmat. Dandan ni agkulehyo. Agunong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kulehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho ijay garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayo nga agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanag. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga rod, asidag ti pagideliveran day ta. Iso akumuyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadala ninton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akasla pukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buhok mo? Bagay ko nga ta. Amangan no katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy, sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito ipaktorya? May kawak laang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan
Saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Ah? Thank you, boss. Uray na kayo. Nagpintas kayo. Ay, siguro na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Huh? Hindi, guwapo. Ah, boss. Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad? Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti Baguio. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, tasaan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasingput mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Ay, pasensyan manang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rumbang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imove ubingan. Kasanong tupayan inton dumakal. Amangan no di napay am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya ngamin ti imbagam, anak. Mutsak matan nalapdan nga imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwag, nanang. Lumikli kaklaangan magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin maulit, nanang? Agpaisun sa matay ko na nga amangan no agayatan ni Janet kanitong. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan ni Tom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun ni Tom ti makagapo no apay nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kasdi nga kuy-kuyog da. Imposible mo. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti pa nagbalbaliw na. Mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirigna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahus tutay kunak? Abagbagay mo ti atibdog abok. Uray si kamot Tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma, tagtalin at ti panaggayam ta. Aging ga di ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasingpot. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak, Tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay na mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay nyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay bagam.
Amangan kit dimat no may kamanong ak ngay pasyar mo iji balayo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae, apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang, makaturpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal Maysa, Manong. Planok pa'y laang ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae, ng arapaap ko. Nasingpet-met kit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakken ko na. Kaya't kung ipasyar ijay balay, no awan klase, agpakadakan ni boss. Masiguradok adi na tayo palubusan, no agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo damat tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparo pakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bangbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. Agpadada na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae a kurso. Agpadada mga alala iti kinapulis. Ngam amoy Nanang. Sigud atumboy gayam day di babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako mairekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. Adading ko abalasang, boss. Nalaing mat day dyan agtrabaho. Sige. Nulakat akaslakada kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaison to ti kasukat ko na makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike, agadal kumamat lang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kaya ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumat ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad? Agturpos nga minan damanong, Nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga tani ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal? Adda kami pa'y mat kini Manong akadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pa'y lang matakadwana, Nanang. Saan mo nga rod abaybay anti ading yu ijay, O, Nanang, apay ko mabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin.
Dandanin makaturpos ni Manong nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay. Tamalpas matlaangan ni Tom. May santon a pulis. Wan nanang, mas daw tulakit di Jason na mamati nga agad adal ni Manong. Bay amlat tadagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkiti nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Nene. Apay, anak kapulas ka iti kastaunay. Papanam. Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagag. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na idi ditoy. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana, nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan, inak agpagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy teserya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat ni Tom ni Mike ije Factoria, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda nga inlab da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbagana nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan, inak agpagraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kaus na. Agpagraduar nga ta nga agpaiso. Agdan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Wanatin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang maragsakan ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y lang da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumait. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladan ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingag mo at Manong. Arapahap ni nanang, ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaron ti kabsat yaw.
Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis aka pamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan ng agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Impagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tamangan no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Gwen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Tanagsaludo ngagpaiso. Agyaman unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal, mat. Ni, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka, Tom. Agyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga no awan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti plano kong agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnokan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayan ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanan nga iti paktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan nyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wan, Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blow out ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka di ti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta, Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak mo saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra kiti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam ka di mati sweldo da? Apay ko man nayunak.
Kat saan mo't ang nakaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay ay nga isakit mo day di tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamat nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante ang papanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante a papanan na. Apay nga min akasla na pudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramiden tayo kankwana. Dayta nga ro ti pakasdawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad, tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ingkamimatan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige anak ko, lalaingan yo, tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kay bagada na panglaw tayo, ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, may sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang, ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss, duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot dadu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta.
Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan ah. Iti ka ano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. No adaman ibaga na ken kaasa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen manong, kaya't ko tiagbalin aners. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod nurse sa kabsat ko. Ay, sapay ko manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day tigit awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo ah. Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo. Ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtibayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan ni Tom kunang... Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom. Gapu iti baligi da. Nag-blowout da nga rod. Inawis da ni Dina. Ngam nagpambar kat saan adi maray. Iti may sangal daw. Nagresponde da Tom. Gapu taad da tinang hold up iti may sa abas. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello? Asino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan ni Tom kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasamakin ni Tom. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Sika ka di na ito'y, Manang Janet. Wan, Josie. Mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itatasyak lang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napan
da nagresponde ti may sa apas an hold up. Ikat, kasano ito ni Manong? Hidyak pa yan mo. Hidyak pa nakita. Inyawag dala ang kanya na impanda iti ospital. Sige, tay baga ka ni Manong Mike. Tagpakata kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Nabaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss na mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandagan ko na. Ay, jakmat kan tinamag, tanatarantag. Awagak ni Manang Janet, tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi. Tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na. Saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diyan ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat tayo dama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni Hospital, Josie. Padamagandak to no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni Hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, inkanaayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, inkayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yo. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang? Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwaming adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, Manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuangamin, Manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Di amok katawan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Amom nga Roden, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang. Nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information
nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din no di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ha. Inton kon madanog ko dahi a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsop day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Unak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armag pay laang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan matgayam grabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam. Agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket adan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan amatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan amatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugkan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, auntie. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, auntie. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis.
Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom, ay may mayat langan ti mannalon, tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangad no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin akapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, tamangan no mamati akan ka. Rumbang ang mamati ka, taday tatipod no. Mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayaten day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na, nulakat song batan na kon. Anya ka di ti kayat mga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anasudi ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ng parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay, ading. Si Kamet Manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryet tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamot Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at mati trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabages. Ada ka di parikot? Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di nga agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak.
Ay, uwan matkit di Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan ti rumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya day jay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay anak ang lukat titawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay, agpapaarayat mat. Darasam, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Aganad ka nga masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Aganad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong ditoy. Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan. Kat agan-anod ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Ano na tinapasamak, anti? Ada nang uli dito'y balay, Barok. Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni Nanan. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kan ni Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, ante? Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis ije dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isong imay kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti may sa tisakak. Binusalan ti may sa tingiwat ko sana kinrakad. Diyada dumak dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, anti. Timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da ken kuana? Saka na, nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yun? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa itinala dagiti managdakdakas ijabalay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko.
Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naaladamot lang dagiti alahas ko. Imbag ata nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom ken Janet. Iniawag da kadagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. Nuad da kastoy apasamak. Wen amanang. Isuasaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag kadagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw da matad diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaan ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam naawan to'y Paktorya. Di da kumamat na kaadal. Saan ba ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat ken kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderdar ato lang. Sukatandakan mo iti landok sa dasimintuan. Nagdawal dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday taulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot, kat inrepet da itingiwat ko. Ay, unayan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan da Tom ken Janet. Daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom ken Janet, nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadagiti anak ko. Tada ko mamat agyan, ijay balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Un gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laangan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laang. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasang ko. Ang pimanaw damit ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarungkaran iti ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni balay da. Dandani mat na nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanain. Wen matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mat ti mang bambantay ken kuana. Ni mat Jose ti mangas asikaso ken kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadagiti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Auntie yo.
Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay jay balayo. Itako mati panagawid yo. Agyaman unay kada kayo. Imbag kayo, pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamirisak itan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan ti gura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit, tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo, no apay anagbaligi kayo iti biyag, ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di ta balay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabaho. Ay, ading ko, italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipata mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pag ko naammat, manang, nanglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Hanggang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasang ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala at tidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga ama ipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang. Aswitik ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o italawas ang napauluan. Arapaap, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.